Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Zorqv yie dauh dauh mienh muoz oc. Dauh dauh yiem longx nyei fai? Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh orqc, mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Tin-Hungh ganh dorh mbuo ih hnoi nyei Ging-Sou bun mbuo haih bieqc hnyouv orqc. Ih hnoi mbuo oix daaih mangc taux Tin Deic Douh 22 zaang. Naaiv zaang mbuo daaih taux yiem Ging-Sou cuotv daaih benx yietc nyungc longc jienv haic nyei jauv-louc. Mbuo dengh dengh yangh jienv jauv bieqc taux Tin Deic Douh 22 zaang. Naaiv zaang se fiev taux Apc^laa^ham fongc horc ninh ganh nyei dorn benx ziec nyei ga'naaiv. Tin-Hungh heuc ninh ziec ninh nyei dorn yiem ziec-dorngh. Mv baac taux ziangh hoc Tin-Hungh buatc Apc^laa^ham buangv hnyouv buangv eix nyei ei jienv zoux. Naaiv zaang dorh mbuo daaih taux Tin-Hungh hinc bun Apc^laa^ham buatc da'yietv nzunc. Naaiv se benx nqa'haav laai wuov nzunc, dongh Ziouv hinc bun ninh buatc. Yiem naaiv mingh Tin-Hungh maiv tov Apc^laa^ham zoux haaix nyungc aqv. Naaiv se seix hnyouv nyei jauv, dongh hlang jiex wuov kang, daaih taux naaiv dauh m'jangc dorn. Se gorngv meih oix zuqc gorngv taux 10 zaang, dongh longc jienv jiex yiem Ging-Sou nor, meih oix zuqc zorqv naaiv zaang daaih an jienv. Gorn-baengx se weic zuqc naaiv se daaux nqaang gorngv taux ziec mienh benx ziec nyei ga'naaiv. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh gorngv jienv mengh nyei, ziec baamh mienh se dorngc mi'aqv. Naaiv kang jauv-louc cuotv daaih gorngv bun mbuo hiuv, Tin-Hungh dingc ziangx oix zuqc maaih maengc div maengc weic tengx baamh mienh duqv njoux. Maiv maaih haaix dauh baamh mienh puix duqv haih hnangv naaic nor zoux. Se kungx maaih Tin-Hungh ganh nyei ndoqc Dorn hnangv haih tengx zuiz-mienh duqv njoux. Baulo gorngv Tin-Hungh liemh maiv nzaeng ninh ganh nyei Dorn. Meih oix zuqc tim deix gorngv Tin-Hungh nzaeng jienv Apc^laa^ham nyei dorn, yaac maiv bun Apc^laa^ham ziec ninh nyei dorn. Beiv naaiv zaang caux Singx Nzung 22 zaang caux I^saa^yaa 53 zaang. Naaiv se daauh nzunc dongh yie buatc taux zien sic yiem naaiv zaang gorngv taux ziepc nzaangc jaax. Naaiv se bun haiz a'hneiv haic. Maiv daan I^sakc cuotv seix nyei jauv-louc hnangv, mv baac ih zanc fongc horc I^sakc nyei jauv-louc buatc gengh mbuoqc horngh haic, se hnangv Ziouv Yesu nor. Dongh hietv hnyouv gauh camv nyei se Yaagorpc duqv gorngv taux naaiv deix jauv-louc se buatc hnangv jangx daanh zuqc yiem ganh norm dorngx nyei Ging-Sou nor. Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv Apc^laa^ham hnangv haaix nor duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, se weic ninh zoux nyei sic, dongh ninh dorh ninh nyei dorn, I^sakc, an wuov ziec-dorngh oix ziec bun Tin-Hungh. Yaagorpc da'nyeic zaang 21 yiemc. Baulo gorngv, wuov nyungc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Ei mbuo Yiutai Mienh nyei douh zong, zoux ong-taaix-ngaeqv wuov dauh Apc^laa^ham, hnangv haaix nor duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv? Se gorngv Apc^laa^ham weic ninh zoux nyei sic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, ninh ziouc haih bungx waac-maux. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Apc^laa^ham maiv haih bungx waac-maux. Ging-Sou gorngv, Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh. Weic ninh sienx, Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. Lomaa da'feix zaang da'yietv taux da'faam yiemc. Haaix dauh gorngv duqv zuqc, Yaagorpc fai Baulo? Waac dau se i dauh gorngv daaih yietc zungv zuqc nyei. Mbuo hiuv duqv naaiv deix i dauh yietc zungv gorngv taux yietc nyungc hnangv, se gorngv taux sienx fim. Yaagorpc dengh dengh gorngv taux sienx fim nyei gong, maiv zeiz leiz-latc nyei gong. Baulo gorngv taux yiem Ziouv nyei nza'hmien, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se gorngv taux Tin Deic Douh 15 zaang, se daaux nqaang mingh Apc^laa^ham jiez gorn longc sienx fim wuov. Wuov zanc kungx maaih Tin-Hungh hnangv hiuv nzengc ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh buatc Apc^laa^ham nyei sienx fim. Apc^laa^ham sienx Ziouv weic ninh sienx Ziouv funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. Tin Deic Douh 15 zaang 6 yiemc, mbuo buatc maaih ziex nzunc dongh Apc^laa^ham maiv haih muangx nzengc Tin-Hungh. Yie hnamv daaih ninh nyei laangz zong mienh gorngv, yie maiv buatc ninh caux Tin-Hungh horpc hnyouv niaa. Mv baac maaih hnoi ninh dorh jienv ninh nyei dorn mingh ziec dorngh, ziec bun Tin-Hungh. Liemh jienv Fi^li^saa^die Mienh hnyouv ngaengc haic nyei mienh zungv nyiemc gorngv, Apc^laa^ham duqv biux mengh taux ninh nyei sienx fim se zoux cuotv daaih. Yaagorpc gorngv, Apc^laa^ham caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic ninh zoux sic cuotv daaih. Ninh ziangh haaix caux Tin-Hungh horpc hnyouv? Dongh ninh fongc horc I^sakc wuov zanc. Mv baac aengx maaih waac-naaic, Apc^laa^ham gengh duqv zorqv I^sakc ziec Tin-Hungh wuov ziec dorngh nyei fai? Zeiz nyei, waac-dau se maiv zeiz. Mv baac ninh buangv hnyouv hnangv naaic nor zoux, dongh Yaagorpc gorngv biux mengh sienx fim cuotv daaih. Buatc Apc^laa^ham nyei sienx fim nyei gong, Yaagorpc gorngv taux yiem Tin Deic Douh 22 zaang nyei sienx fim. Baulo gorngv taux nyei se gorngv taux yiem Apc^laa^ham nyei hnyouv nyei sienx fim, se jiez gorn yiem wuov Tin Deic Douh 15 zaang wuov. Mbuo aengx mangc taux Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham fongc horc I^sakc. Yiem naaiv Tin Deic Douh 22 zaang 1 yiemc. Naaiv deix sic jiex liuz, nqa'haav Tin-Hungh seix Apc^laa^ham. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Apc^laa^ham aac! Apc^laa^ham dau, Oix, yie yiem naaiv oc. Yaagorpc gorngv jienv mengh nyei, Tin-Hungh maiv seix bun mienh zoux waaic sic. Tin-Hungh seix ninh nyei sienx fim. Tin-Hungh duqv seix Apc^laa^ham nyei hnyouv liuz, Ziouv heuc Apc^laa^ham zoux nyei gengh mbuoqc horngh haic. 2 yiemc, Tin-Hungh gorngv, Meih oix zuqc dorh meih nyei dorn, se meih nyei ndoqc dorn, I^sakc, dongh meih hnamv wuov dauh, mingh Mo^li^yaa Deic. Taux wuov yie ziouc mbuox meih oix zuqc faaux haaix norm mbong, longc meih nyei dorn zoux buov ziec nyei ga'naaiv. Naaiv zaang jiex liuz, mbuo doqc buatc Saalaa duqv 127 hnyangx liuz ziouc jiex seix mi'aqv. Mangc Tin Deic Douh 23 zaang 1 yiemc. Dongh meih longc naaiv deix hnyangx yiem naaiv zaang, meih ziouc buatc I^sakc se maiv zeiz benx fu'jueiv faix nyei aqv. Saalaa duqv 90 hnyangx wuov zanc, I^sakc cuotv seix. Taux Saalaa jiex seix, ninh duqv 127 hnyangx aqv. Eix leiz se ziangh hoc jiex mingh duqv 37 hnyangx aqv. Weic zuqc naaiv zaang mbuo corc heuc I^sakc benx fu'jueiv. Meih maiv hiuv duqv zien-zien nor, daaix zuqc ninh nyei hnyangx-jeiv leih maiv go 30 hnyangx fai 33 hnyangx aqv. Meih oix zuqc dorh meih nyei dorn samx mangc naaiv joux waac se hluo zuqc Apc^laa^ham nyei hnyouv caux Tin-Hungh ndongc haaix camv. Se meih nyei ndoqc dorn, I^sakc, dongh meih hnamv wuov dauh. Meih oix zuqc dorh meih nyei dorn. Ziouv Yesu duqv zipv naaiv norm gong-mengh, Zaangc Diex Tin-Hungh, Dorn, Ziouv Yesu, Singx Lingh se meih nyei ndoqc Dorn. Ziouv Yesu se Zaangc Diex Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. I^sakc se meih nyei dorn, dongh meih hnamv wuov dauh. Ziouv Yesu gorngv, Zaangc Diex hnamv ninh nyei Dorn. Mingh Mo^li^yaa Deic maaih mienh camv haic sienx gorngv, naaiv norm dorngx se dongh zoux zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov norm dorngx. Nqa'haav corc yiem jienv ziex ziepc hnyangx jiex daaih, corc aengx dongh Ziouv Yesu zuqc ding yiem ga'nyiec ziqc Ye^lu^saa^lem Zingh, zaangc Tin-Hungh nyei biauv caux Go^ko^taa se leih jaax maiv nangc go. Naaiv deix i norm dorngx se heuc Mo^li^yaa Mbong. Ziouv Yesu daic m'daaih juangc Apc^laa^ham fongc horc I^sakc wuov naaiv norm dorngx fai? Mbuo maiv hiuv dingc. Mv baac mbuo hiuv nyei, Ziouv Yesu daic yiem wuov mbong m'daaih dongh Apc^laa^ham fongc horc I^sakc wuov norm mbong. Tin-Hungh gorngv, Taux wuov yie ziouc mbuox meih oix zuqc faaux haaix norm mbong, longc meih nyei dorn zoux buov ziec nyei ga'naaiv. Buov ziec Tin-Hungh nyei ga'naaiv se zoux jienv mingh taux maaih Mose nyei leiz-latc wuov gitv lungh ndiev. Tin-Hungh ceix ziec fiqv zoux dorngc nyei yiem naaiv buatc ziec se ziangv taux Ziouv Yesu Giduc. Naaiv fongc horc baamh mienh zien-zien nor, ziouc zoux bun maaih waac-naaic, fongc horc mienh se dorngc nyei fai maiv dorngc? Ndongc haaix zungv dorngc ziangx aqv. Mv baac Apc^laa^ham corc zoux nyei, weic zuqc ninh ei jienv Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei zoux. Maiv gunv Apc^laa^ham maiv bieqc hnyouv, ninh nyei hnoi-hnoi nyei maengc duqv caux Tin-Hungh jiu tong gauh camv 50 hnyangx aqv. Tin-Hungh maiv zoux bun Apc^laa^ham haiz maiv lamh hnamv jiex, yaac maiv bun ninh zoux jiex maiv benx nyei sic. Ninh maiv bieqc hnyouv mv baac ninh sienx. Se gorngv ninh ei jienv Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei zoux nor, Tin-Hungh oix bun I^sakc daic mingh aengx nangh daaih. Mbuo aengx mangc taux Apc^laa^ham muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se longx haic nyei fangx dongh Apc^laa^ham dorh I^sakc caux jienv ninh mingh. Da'faam yiemc, da'nyeic ndorm nziouv nyei, Apc^laa^ham jiez sin daaih, buih jienv ninh nyei lorh, dorh i dauh ninh nyei bou caux ninh nyei dorn, I^sakc, mingh. Ninh gaeqv zaangh gaux ninh oix buov ziec nyei ga'naaiv, ziouc cuotv jauv mingh Tin-Hungh mbuox ninh mingh wuov norm dorngx. Apc^laa^ham dorh I^sakc caux jienv ninh mingh yaac dorh jienv zaangh mingh weic longc ziec. Da'feix yiemc, taux da'faam hnoi Apc^laa^ham cau hmien mangc buatc wuov norm dorngx mv baac corc go nyei. Apc^laa^ham mbuo yangh jienv jauv mingh duqv buo hnoi jauv, cingx daaih mingh taux naaic norm dorngx. Mv baac jangx jienv taux da'faam wuov hnoi Apc^laa^ham duqv I^sakc yiem daic nangh daaih. Naaic se dongh Apc^laa^ham bieqc hnyouv nyei, mv baac taux da'faam hnoi I^sakc nangh daaih. Da'hmz yiemc, Apc^laa^ham gorngv mbuox ninh nyei bou, Meih mbuo caux lorh yiem naaiv zuov oc. Yie mbuo i dorn-diex oix mingh wuov zaangc Ziouv. Nqa'haav yie mbuo aengx nzuonx meih mbuo naaiv. Ninh mbuo i dorn-diex gorngv jienv waac mingh, Apc^laa^ham caux I^sakc duqv jiu tong doic. Zien-zien yiem ziepc nzaangc jaax wuov zanc, Tin-Hungh gaav dangx baamh mienh mi'aqv. Longc aanx nyei ziangh hoc, hmuangx nzengc wuov zanc, baamh mienh zuqc gaav dangx mi'aqv. Lungh muonz zanc daaih taux maiv maaih haaix dauh haih zoux gong. Nqa'haav laai naaiv deix buo norm ziangh hoc, ziepc nzaangc jaax duqv benx ba'gi yungh nyei ziec-dorngh, dongh ninh zipv lungh ndiev mienh nyei zuiz mingh, ninh oix zuqc benx ziec nyei ga'naaiv. Zaangc Diex Tin-Hungh caux Dorn yiem ziepc nzaangc jaax zanc-zanc jiu tong jienv nyei. Baamh mienh yiem ga'nyiec maiv maaih buonc. Yiem naaiv maaih yietc norm fangx cuotv daaih se Apc^laa^ham caux I^sakc hnangv. Da'luoqc yiemc, Apc^laa^ham zorqv longc buov ziec nyei zaangh bun ninh nyei dorn, I^sakc, nyiex jienv. Ninh ganh dorh douz caux nzuqc ninh mbuo i dorn-diex mingh aqv. Apc^laa^ham zorqv longc buov ziec nyei zaangh bun ninh nyei dorn, I^sakc, nyiex jienv. Giduc Yesu yaac ndaam jienv ziepc nzaangc jaax. Yiem naaiv gorngv taux douz se siemv zuiz. Maaih nzuqc se gorngv taux njiec buoz siemv zuiz yaac buov ga'naaiv ziec Tin-Hungh. Da'cietv taux da'betv yiemc, I^sakc caux ninh nyei die, Apc^laa^ham, gorngv, Aa die aah! Apc^laa^ham dau, Aa dorn aac, zoux haaix nyungc? I^sakc gorngv, Maaih douz maaih zaangh nyei, mv baac longc buov ziec nyei ba'gi yungh dorn yiem haaix? Apc^laa^ham dau, Aa dorn aac, Tin-Hungh ganh oix liuc leiz ziangx buov ziec nyei ba'gi yungh dorn. I dorn-diex aengx yangh jienv mingh. 13 yiemc gorngv mbuox mbuo, maiv lauh maaih dauh ba'gi yungh nyei jorng kuangx jienv ndiangx. Apc^laa^ham zorqv daaih buov ziec Tin-Hungh. Yiem naaic se maiv maaih ba'gi yungh dorn, se benx ba'gi yungh gouv hnangv, se maiv fih hnangv. Ziouv maiv duqv ceix ba'gi yungh dorn zuov taux tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han. Duqv ciangv taux Ziouv Yesu yaac gorngv, da'nyeic hnoi Yo^han buatc Yesu hungx jienv ninh daaih, ziouc gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Yo^han 1 zaang 29 yiemc. Tin-Hungh ganh mbenc ziangx ba'gi yungh dorn weic zoux buov ziec nyei ga'naaiv. Apc^laa^ham duqv gorngv ziangx zinh hoz waac. Naaiv gengh longc jienv haic. Ih zanc Apc^laa^ham oix fongc horc ninh nyei naaiv dauh dorn yiem ziec-dorngh gu'nguaaic aqv. Maiv gunv ninh zoux nyei se maiv nangc bieqc hnyouv. Mienh muoz aac, mbuo ganh seix hnamv mangc gaax, Apc^laa^ham nyei hnyouv hnangv haaix nor hnamv, dongh ninh nyei dorn naaic gorngv, Aa Die aac, zaangh maaih nyei mv baac buov ziec nyei ga'naaiv yiem haaix? Mbuo longx-longx nyei hnamv mangc gaax, Apc^laa^ham ninh gox nzengc aqv. Ninh duqv yietc dauh dorn daaih, yaac dongh benx ninh a'hneiv haic nyei wuov dauh dorn, dongh ninh hnamv haic nyei wuov dauh dorn. Mv baac m'dauh dorn hlo daaih. Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham dorh I^sakc mingh buov ziec bun Tin-Hungh. Mbuo hnamv mangc gaax, Apc^laa^ham za'gengh hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv. Ninh hnamv haic ninh nyei dorn I^saa^akc, mv baac ninh laengz muangx Tin-Hungh nyei waac dorh jienv ninh nyei dorn mingh buov ziec bun Tin-Hungh. Mv baac mingh taux wuov ninh za'gengh njiec buoz daix ninh nyei dorn buov ziec. Tin-Hungh yaac maiv bun Apc^laa^ham zoux. Tin-Hungh ganh mbenc ziangx dauh ba'gi yungh bun Apc^laa^ham. Apc^laa^ham zorqv m'dauh ba'gi yungh daaih buov ziec bun Tin-Hungh. Naaiv se beiv taux Ziouv Yesu ganh daaih daic weic mbuo, bun mbuo haih duqv njoux, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se za'gengh buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo aengx mangc yiem naaiv da'juov yiemc Ging-Sou gorngv, mingh taux Tin-Hungh mbuox ninh wuov norm dorngx, Apc^laa^ham ceix norm ziec-dorngh daaih, zorqv zaangh zueih yietv zueih nyeic mbaih jienv ziec-dorngh gu'nguaaic. Ninh yaac zorqv ninh nyei dorn, I^sakc, ndoh jienv an jienv ziec-dorngh zaangh ndui gu'nguaaic. I^sakc maiv zeiz fu'jueiv faix nyei. Apc^laa^ham maiv duqv ndoh ninh, ninh benx domh mienh aqv. I^sakc haih borngz duqv hingh Apc^laa^ham nyei, se gorngv ninh longc qaqv borngz nor. Mv baac I^sakc muangx waac nyei. Fih hnangv nyei, Ziouv Yesu Giduc mingh wuov ziepc nzaangc jaax ninh gorngv, Mv baac maiv dungx ei yie nyei eix, oix zuqc ei Die nyei eix hnangv. Ziouv Yesu mingh wuov ziepc nzaangc jaax se ei jienv Zaangc Diex Tin-Hungh nyei eix zoux ziangx. Da'10 yiemc, ninh ziouc hnyaa buoz zorqv nzuqc weic daix ninh nyei dorn. Naaiv se dongh Apc^laa^ham haiz nzauh haic nyei sic. Tin-Hungh dorh jienv naaiv dauh m'jangc dorn jiex biei nzunc nzauh haic nyei sic. Dongh ninh buangh jienv nyei se gengh oix zuqc longc nzengc hnyouv, gunv jienv ganh nyei hnyouv. Daauh nzunc, Tin-Hungh heuc ninh yiem Ken^ndie Saengv, U^aa Zingh, cuotv daaih. Ninh oix zuqc leih nqoi dauh dauh liuz cuotv mingh. Naaiv se gengh seix Apc^laa^ham, weic haaix diuc daauh dangh ninh zoux duqv maiv nangc longx. Mv baac zoux gau ninh ei jienv zoux ziangx nzengc. Maaih seix hnyouv nyei jauv gan ninh nyei fun, Lotv, daaih. Apc^laa^ham hnamv haic Lotv. Taux ziangh hoc ninh mbuo oix zuqc bun nqoi doic, Lotv mingh yiem So^ndom Zingh. Liuz aengx maaih seix hnyouv nyei jauv se Haagaa nyei dorn, I^saa^maa^en. Apc^laa^ham tov Tin-Hungh, O tov meih ceix fuqv bun I^saa^maa^en. Apc^laa^ham hnamv haic naaiv dauh mienh, maiv oix bun ninh leih nqoi. Ih zanc Apc^laa^ham aengx daaih taux seix hnyouv nyei jauv, dongh longc jienv jiex. Naaiv se benx da'feix nyungc, dongh ninh buangh yaac haiz nzauh haic. Ninh oix zuqc fongc horc ninh nyei dorn benx ziec nyei ga'naaiv. Apc^laa^ham maiv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh gorngv mbuox ninh nyei jauv. Apc^laa^ham sienx gorngv Tin-Hungh oix bun ninh dorn daic mingh aengx haih nangh daaih. Mangc Hipv^lu 11 zaang 19 yiemc. Mv baac Apc^laa^ham buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc ninh nyei dorn. Mienh muoz aac, mbuo nyei maengc naaiv ziex nyungc Tin-Hungh bun mbuo buangh. Maaih deix se seix mangc gaax mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor. Tov Tin-Hungh ganh dorh mbuo deix baav mbuo buangh zuqc seix mangc gaax mbuo nyei hnyouv, mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh ndongc haaix, mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh camv nyei fai. Mv baac maaih ziex dauh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic fai buangh zuqc Tin-Hungh seix mangc mbuo nyei sienx fim. Maaih deix mbuo zoux cuotv daaih se zoux bun Tin-Hungh maiv a'hneiv yaac maaih nyei. Mv baac mbuo mangc taux naaiv douc Ging-Sou liuz njaaux mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo gunv bungx dingc hnyouv, bungx nzengc hnyouv sienx Tin-Hungh. Mbuo aengx daaih mangc taux Tin-Hungh maiv bun Apc^laa^ham daix I^sakc. Yaagorpc fiev jienv gorngv, Apc^laa^ham caux Tin-Hungh horpc hnyouv se dongh ninh fongc horc I^sakc wuov zanc. Mv baac Apc^laa^ham za'gengh duqv fongc horc ninh nyei dorn nyei fai? Mbuo daaih mangc yiem naaiv 11 taux 12 yiemc. Mv baac Ziouv nyei fin-mienh yiem gu'nguaaic lungh kaatv Apc^laa^ham gorngv, Apc^laa^ham aah! Apc^laa^ham! Apc^laa^ham dau, Oix, yie yiem naaiv oc. Fin-mienh gorngv, Maiv dungx hoic naaiv dauh dorn, maiv dungx zoux haaix nyungc bun ninh. Ih zanc yie hiuv duqv meih gamh nziex yaac taaih Tin-Hungh, weic zuqc meih maiv nzaeng meih nyei dorn, nyunc zorqv meih nyei ndoqc dorn fungx bun yie. Ih zanc Tin-Hungh hiuv duqv Apc^laa^ham gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv haaix nor haih hiuv? Se dongh ninh ei jienv zoux, jiex daaih wuov longc sienx fim. Tin-Hungh buatc ninh nyei hnyouv. Ziouv hiuv duqv ninh gengh maaih hnyouv nyei fai maiv maaih. Mv baac ninh nyei laangz zaangc mienh maiv hiuv. Ninh mbuo haih hiuv duqv se dongh ninh zoux cuotv daaih. Naaiv se dongh Yaagorpc gorngv nyei, sienx fim yaac fih hnangv nyei, maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc, hnangv daic mi'aqv nor. Sienx fim oix zuqc zoux nyungc baav cuotv daaih. Tin-Hungh seix Apc^laa^ham nyei hnyouv. Yie sienx gorngv, maiv gunv haaix dauh dongh Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh, Ziouv tengx duqv njoux yaac zuqc seix hnyouv. Tin-Hungh seix Apc^laa^ham nyei hnyouv. Ih zanc Tin-Hungh yaac seix hnyouv dongh sienx ninh wuov deix mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, Tin-Hungh oix seix meih caux yie. Seix hnyouv se zoux bun mbuo nyei sienx fim henv jienv faaux, yaac zoux bun mbuo souv duqv wuonv, yaac haih fu-sux Ziouv. Apc^laa^ham zuqc seix hnyouv longc jienv jiex liuz, yiem naaiv mingh Tin-Hungh maiv tov Apc^laa^ham zoux haaix nyungc aqv. 13 yiemc, Apc^laa^ham cau hmien huin nzuonx mangc nqa'haav nqaang, buatc maaih dauh ba'gi yungh gouv jorng kuangx jienv lomh mbiorqc. Ninh ziouc mingh zorqv daaih zoux buov ziec nyei ga'naaiv div ninh nyei dorn. Yiem E^nden Huingx mingh taux ziepc nzaangc jaax, daic div nyei jauv, faix nyei saeng-kuv, naaiv se ziangv taux Ziouv Yesu Giduc daaih. Tin-Hungh maiv bun fongc horc baamh mienh benx ziec nyei ga'naaiv. Mv baac dorn daaih naaiv baamh gen, dorn mingh wuov ziepc nzaangc jaax liuz zuqc dingx daic. Tin-Hungh liemh maiv nzaeng ninh ganh nyei Dorn, zungv bun ninh weic mbuo zuangx mienh siev maengc. Hnangv naaic ninh zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Ninh maiv zeiz oix zorqv maanc muotc baeqc baeqc ceix bun mbuo fai? Lomaa 8 zaang 32 yiemc. Ziepc nzaangc jaax se benx ba'gi yungh nyei ziec-dorngh, zipv naaiv lungh ndiev mienh nyei zuiz mingh ziec yiem naaiv ziec-dorngh. Naaiv se longc jienv haic dongh mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. 14 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, wuov norm dorngx Apc^laa^ham tengx cuotv mbuox heuc, Ziouv ganh oix liuc leiz ziangx. Ih jaax hnoi mienh corc gorngv, yiem Ziouv nyei mbong, Ziouv ganh liuc leiz ziangx bun. Apc^laa^ham tengx naaiv norm dorngx cuotv mbuox. Maaih ziex dauh sienx gorngv naaiv norm dorngx se dongh Saa^lo^morn zoux wuov norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov norm dorngx. Go^lgo^taa Mbong se m'daaih dongh naaiv norm mbong. Yiem naaic Apc^laa^ham fongc horc ninh nyei dorn. Yiem naaic Ziouv Yesu zuqc ding wuov ziepc nzaangc jaax. Apc^laa^ham heuc naaiv norm mbong Ye^ho^waa Yi^le, eix leiz se Ye^ho^waa liuc leiz ziangx. Yiem naaiv Tin-Hungh bieqc daaih zoux gong. Mbuo aengx mangc taux Tin-Hungh aengx nzamc nzunc ninh caux Apc^laa^ham laengz nyei ngaengc waac, 15 taux 16 yiemc. Ziouv nyei fin-mienh yiem gu'nguaaic lungh aengx heuc da'nyeic nzunc gorngv mbuox Apc^laa^ham. Ziouv gorngv, Yie ziangv jienv yie ganh laengz waac weic zuqc meih hnangv naaiv zoux, Meih maiv nzaeng meih nyei dorn, se meih nyei ndoqc dorn. Apc^laa^ham maiv duqv fongc horc I^sakc, mv baac Tin-Hungh funx ninh fongc horc mi'aqv. Apc^laa^ham nyei sienx fim duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mv baac ninh corc benx kuv mienh yiem baamh mienh mbu'ndongx. Se weic ninh zoux cuotv daaih nyei sic, ninh biux mengh cuotv daaih gorngv ninh maaih sienx fim. Meih maiv nzaeng meih nyei dorn, se meih nyei ndoqc dorn. Tin-Hungh ceix ninh nyei ndoqc dorn. Naaiv deix sic cuotv daaih Tin-Hungh gorngv jienv mengh nyei, oix maaih dauh m'jangc dorn souv jienv naaiv kungx dorngx nyei mbu'ndongx. Naaiv dauh m'jangc dorn puix duqv zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv. Yiem naaiv zaang se benx longc jienv nyei njaaux taux mbuo. Apc^laa^ham duqv gorngv Tin-Hungh mbenc ziangx ba'gi yungh dorn weic Ziouv ganh. Ninh mbuo ziouc buatc dauh ba'gi yungh liuz, zorqv daaih fongc horc. Mv baac Tin-Hungh aengx duqv mbenc ziangx yietc dauh ba'gi yungh yiem Giduc. Aengx 1900 hnyangx jiex mingh, Tin-Hungh maiv bun Apc^laa^ham daix I^sakc, se dorngc. Tin-Hungh liouh jienv Apc^laa^ham nyei dorn, mv baac Tin-Hungh maiv liouh ninh nyei ndoqc dorn, mv baac ceix bun dauh dauh mienh. 17 taux 18 yiemc. Yie ndongc haaix zungv oix ceix fuqv bun meih. Yie oix bun meih nyei zeiv-fun hiaangx jienv faaux, ndongc lungh nyei hleix camv, yaac ndongc koiv-hlen nyei saa-ziou camv. Meih nyei zeiv-fun yaac oix duqv ninh mbuo nyei win-wangv nyei zingh zoux ninh mbuo nzipc nyei buonc. Lungh ndiev maanc guoqv mienh weic meih nyei zeiv-fun oix duqv fuqv, weic zuqc meih muangx yie nyei waac. Lungh ndiev maanc guoqv mienh weic meih nyei zeiv-fun oix duqv fuqv. Yiem naaiv se gorngv taux haaix dauh nyei zeiv-fun? Se gorngv meih mangc Gaa^laa^tie da'3 zaang 16 yiemc, meih ziouc buatc Baulo gorngv zeiv-fun se Tin-Hungh laengz ziangx waac bun Apc^laa^ham caux ninh nyei zeiv-fun. Gorngv zeiv-fun wuov joux waac maiv zeiz gorngv taux yietc zuangx zeiv-fun, dongh mienh camv wuov nyungc. Ging-Sou gorngv taux nduqc dauh ninh nyei zeiv-fun hnangv, se dongh Giduc. Hnangv naaic mbuo duqv porv mengh taux Ging-Sou nyei eix leiz, zeiv-fun se haaix dauh. Mbuo aengx nzuonx mingh da'8 yiemc, mbuo buatc Baulo gorngv, Ging-Sou jaa-ndaangc hiuv duqv Tin-Hungh oix bun Janx weic sienx ninh duqv caux ninh horpc hnyouv. Ging-Sou ziouc jaa-ndaangc zunh kuv fienx mbuox Apc^laa^ham, lungh ndiev mienh oix weic meih duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Gaa^laa^tie da'3 zaang da'8 yiemc. Tin-Hungh ziangh haaix zunh kuv fienx bun Apc^laa^ham? Tin-Hungh zunh kuv fienx bun ninh dongh heuc ninh fongc horc I^sakc yiem wuov ziex dorngh wuov zanc. Yiem naaiv Tin-Hungh gorngv, lungh ndiev maanc guoqv mienh weic meih nyei zeiv-fun oix duqv fuqv. Ziouv Yesu gorngv, meih mbuo nyei ong-taaix Apc^laa^ham a'hneiv oix duqv buatc yie daaih nyei hnoi-nyieqc. Ninh duqv buatc liuz ziouc orn-lorqc haic. Yo^han da'8 zaang 56 yiemc hnangv naaic gorngv. Ninh hiuv duqv Giduc nyei jauv-louc camv nyei, hiuv duqv gauh camv dongh mbuo hnamv nyei. Tin-Hungh biux mengh camv haic bun Apc^laa^ham, mv baac Njoux Ziouv corc maiv gaengh daaih. Aengx maaih 1900 hnyangx jiex mingh cingx daaih, yiem Mo^li^yaa Mbong, Apc^laa^ham duqv fongc horc I^sakc, se benx fongc horc nyei fangx, Giduc nangh daaih nyei fangx. Yiem Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham ziec I^sakc, ninh mbuo oix zuqc yangh jauv mingh 3 hnoi liuz, ninh mbuo ziouc daaih taux Mo^li^yaa Mbong. Taux da'faam wuov hnoi Tin-Hungh ceix I^sakc nzuonx bun ninh. Hnangv naaic, naaiv se benx Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih nyei fangx. Baulo gorngv, Tin-Hungh zunh kuv fienx mbuox Apc^laa^ham, zeiz nyei se cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev maanc guoqv mienh weic meih nyei zeiv-fun oix duqv fuqv. Ih hnoi Giduc nyei kuv fienx duqv zunh aav lamh deix buangv naaiv lungh ndiev aqv. Maaih mienh camv haic corc maiv gaengh haiz jiex, mv baac Ziouv nyei fuqv mingh taux maanc fingx mi'aqv. M'daaih dongh naaiv nyungc fuqv dongh lungh ndiev maanc mienh duqv fuqv se gan Ziouv Yesu Giduc daaih. Weic zuqc meih muangx yie nyei waac. Muangx waac nyei jauv se yiem Apc^laa^ham nyei sienx fim. Sienx fim se dorh mingh taux zoux cuotv daaih. Sienx fim yaac fih hnangv nyei, maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc, hnangv daic mi'aqv nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv douc Ging-Sou za'gengh longx haic, njaaux mbuo yaac orn mbuo nyei hnyouv camv gau. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv maaih sienx fim. Sienx fim se zuqc ei jienv zoux. Ei jienv zoux mbuo yaac buatc Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Longx jiex nyei fuqv se dongh mbuo duqv Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh ganh bun mbuo dauh dauh maaih qaqv maaih sienx fim yaac bun mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Ziouv nyei nza'hmien gengh njang-laangc haic. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie gengh oix buatc haiz Ziouv meih nyei njang-laangc. Yie gengh buangh hnyouv buangh eix yiem meih nyei nza'hmien. Yie oix ceng meih, oix yiem meih nyei buoz-ndiev. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, Ziouv, yie oix yangh meih nyei jauv. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, yie gengh maiv nduqc dauh. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, Ziouv, yie oix yangh meih nyei jauv. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, yie gengh maiv nduqc dauh. Yie gengh maiv nduqc dauh. Ziouv aac, yie tov lorz meih, lorz meih nyei za'eix, tengx yie lorz duqv buatc meih, yie ziangh weic meih. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, Ziouv, yie oix yangh meih nyei jauv. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, yie gengh maiv nduqc dauh. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, Ziouv, yie oix yangh meih nyei jauv. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, yie gengh maiv nduqc dauh. Yie nyei sin caux hnyouv mauv oix buatc Ziouv meih nduqc dauh, duqv Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv. Meih gengh maaih qaqv nyei Ziouv, tov daaih yiem yie nyei hnyouv, dorh yie ninh jienv meih Ziouv, dorh yie ninh jienv meih Ziouv. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, Ziouv, yie oix yangh meih nyei jauv. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, yie gengh maiv nduqc dauh. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, Ziouv, yie oix yangh meih nyei jauv. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, yie gengh maiv nduqc dauh. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, Ziouv, yie oix yangh meih nyei jauv. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, yie gengh maiv nduqc dauh. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, Ziouv, yie oix yangh meih nyei jauv. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, yie gengh maiv nduqc dauh. Yie gengh maiv nduqc dauh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.